Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан заведенисенче вӗренсе диплом илнӗ специалистсем мӗншӗн ӗҫе вырнаҫаймаҫҫӗ? Салтак атти тӑхӑнас кӑмӑллӑ яшсен йышне мӗнле ӳстермелле? Ҫак ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, институт-колледжсенчен вӗренсе тухакансем паян ӗҫе йӗркеллӗ вырнаҫмашкӑн нумай нушаланаҫҫӗ. Уйрӑмах алла илнӗ специальноҫпа ӗҫ тупайманнисем нумай. Республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫамрӑксем вӗренме кӗнӗ чухне малашлӑх пирки шутласа кайманни куҫ кӗрет. Професси тӗрӗс суйласа илнинчен пирӗн пурнӑҫ нумай килет-ҫке-ха. Паян аслӑ шкулсенче экономикӑпа управлени специальноҫа вӗреннисен 45 проценчӗ ӗҫе вырнаҫаймасть, гуманитарисем 18 процентлӑрах. Техникум-колледжсенче те ҫак профессисемпе ӗҫ тупаймаҫҫӗ. Апла ачисене вӑйпах вӗренмешкӗн хӑвалакан ашшӗ-амӑшӗн те шухӑша каймалла-ҫке-ха. Кирлех-ши пусӑн-пусӑн укҫа пуҫтарса вӗрентмешкӗн? Паян ӗҫ тупайман студентсен 71 проценчӗ укҫалла вӗреннине шута илсен пушшех те шухӑша каян. Михаил Игнатьева ку енӗпе лару-тӑру вӑрах улшӑнманни пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн пирӗн вӗрентсе кӑларсах ӗҫсӗррисен йышне ӳстермелле тет? Ку вӑл халӑхра кӑмӑлсӑрлӑх ҫуратать, ытти ҫивӗч ыйтусем пек ларса тӑратать. Ӗҫ рынокӗпе ӗҫ паракансем ыйтнине шута илмелли пирки нумай калаҫаҫҫӗ, анчах лав хускалмасть. Аслӑ тата вӑтам вӗренӳ заведенийӗсен ҫумӗнчи ӗҫе вырнаҫтаракан центрсем йӗркелени лару-тӑрӑва кӑштах улӑштарма тивӗҫ. Кӑҫал вӗренсе тухакансен алли проценчӗ ӗҫе вырнаҫас шанчӑк пурри савӑнтарать паллах. 16 проценчӗ малалла вӗренесшӗн, вуннӑшӗ салтака каять. Салтака тенӗрен кун йӗркинчи иккӗмӗш ыйту шӑпах ҫавӑн пирки пулчӗ. Республикӑн юстици министрӗ Надежда Прокопьева кӑҫал Чӑвашран Раҫҫей ҫарне 2000 ытла ҫамрӑк кайнине пӗлтерчӗ. Ҫуллен антарнӑ плана тултарнӑ пулин те ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Салтак пӑтти ҫиес килменнисен йышӗ юлашки вӑхӑтра чакать пулин те кӑҫал 634 таркӑна тупса палӑртнӑ. Ҫав йышран 130-шне уншӑн штрафланӑ. Ҫамрӑксен сывлӑхӗ те хавшакрах ҫав. Медицина тӗрӗслев витӗр тухнисен 33 проценчӗ ытларах кӑна таса сывӑ. 34 проценчӗн пӗчӗк кӑлтӑксем пур. Республикӑн ҫӗр ӗҫ комиссарӗ Макрушин полковник ҫитес ҫул салтак ӑсатмалли Канашри пункта тӗпрен юсаса ҫӗнетме пуҫласси ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑхӑт тахҫанах ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вара ҫар тумне хывнӑ саппасри салтаксене ҫамрӑксене патриотла воспитани парас ӗҫе явӑҫтарма сӗнчӗ. Ҫар ҫынни обществӑра яланах ырӑ тӗслӗх пулнине манмалла мар пирӗн, терӗ вӑл. Канашлура ҫара Шупашкартан кайнӑ 522 ҫамрӑкран 225-шӗ ӗнерхи студент пулнине те ырӑ палӑрӑм вырӑнне йышӑнчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш пайӗ татах 3 миллиард тенкӗ ытла ӳснӗ. Ҫакӑ федераци бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Правительство членӗсем республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне сӳтсе яврӗҫ. Бюджетпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва финанс министрӗ Михаил Ноздряков уҫӑмлатрӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ каланӑ тӑрӑх, хушма укҫапа пӗтӗмпех социаллӑ ыйтусене татса памашкӑн усӑ курӗҫ. Вӑл шутра ял хуҫалӑхне аталантарма, ҫурт-йӗр хӑпартма тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн тӳлевӗсене саплаштарма. Агропромышленноҫ комплексӗн тытӑмне пулӑшма 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Федераци бюджетӗнчен 915 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 236 миллион тенкӗ ытла тӑкаклама палӑртнӑ. Ҫамрӑк ҫемьесене хваттерсемпе тивӗҫтересси программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене 120 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама та сахал мар укҫа тӑкаклӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама 93 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Шкул умӗнхи вӗренӳ тытӑмне аталантарас тӗлӗшпе те ӳсӗмсем пур. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклеме тата юсама федераци бюджетӗнчен хушма 614 миллион тенкӗ ҫитмелле. Сахал тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшма 289 миллион тенкӗ ярӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та патшалӑх пулӑшӗ. 200 миллион ытла укҫа уйӑрӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ коммерциллӗ мар организацисем те пайтасӑр юлмӗҫ. Вӗсем валли 10 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Михаил Ноздряков патшалӑх корпорацийӗнчен те укҫа ҫитес пирки каларӗ. Ӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсама тата ҫынсене кивӗ хваттерсенчен ҫӗннисене куҫарма ярӗҫ. Республика бюджетне тишкернисӗр пуҫне Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова фонд бюджечӗн тупӑш тата тӑкак пайӗ 144 миллион тенкӗлӗх ӳсни ҫинчен пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫурт-йӗре пӑхса тирпейлекен организацисем хӗле кӗме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май тӗрлӗ юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Паян Шупашкарти энтузиастсен урамӗнче котельнӑйра ӗҫсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӗп хулари энтузиастсен урамӗнче 34-мӗш ҫуртра пурӑнакансем хӗле кӗме хатӗр ӗнтӗ. Кунта юсав ӗҫӗсем майӑн 25-мӗшӗнченех пуҫланнӑ. Ҫурт ҫумӗпе вырнаҫнӑ котельнӑй, вунӑ хутлӑ ултӑ подъездлӑ ҫурта тата ҫумӗнче вырнаҫнӑ Москва суту-илӳ центрне ӑшӑпа тата шывпа тивӗҫтерет. Михаил Мухин аслӑ мастер пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсене ирттерме хыснаран 200 000 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пӑрӑхсене юсанӑ, Оборудованин хӑш-пӗр пӗчӗк пайне улӑштарнӑ, урайне тата стенасене сӑрланӑ. Котельнӑйри ӑшӑ паракан хатӗре Германире кӑларнӑ. Ҫак ҫурта сакӑр ҫул каялла хӑпартнӑ. Котельнӑйри оборудовани сакӑр ҫул ӗҫлесе те авариллӗ лару-тӑрӑва лекмен. Ҫакӑнтан тивӗҫлӗ пӗтӗмлетӳсем те турӗҫ. Вӑл оборудованин ӗҫ пахалӑхӗ чаплӑ пулнине пӗлтерет. Коммуналлӑ технологисем компанин тӗп инженерӗ Рафик Бухарин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитменлӗхсем те пур. Хӗллехи шартлама сивӗре ҫуртра пурӑнакансенчен ӳпкевсем те пулнӑ иккен. Ун чухне ӑшӑпа тивӗҫтерекен оборудовани тулли хӑватпа ӗҫлеймест. Хваттерсенче шартлама сивӗре ӗнтӗркеме тивет. Котельнине реконструкци кӗтет. Ҫавна май ун ҫумне хушма ҫурт купаласа тата тепӗр ҫӗнӗ хӑватлӑ оборудовани лартас тӗллевлӗ. Хула администрацине ҫав сӗнӳпе ҫырупа тухнӑ. Халӗ унтан тивӗҫлӗ йышӑну кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри юханшывсемпе кӳлӗсенче кӑҫал 27 инкек пулнӑ, 22-н путса вилнӗ. Шывра асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен аса илтерсех тӑраҫҫӗ пулин те инкек-синкекрен хамӑра хамӑр упрама тӑрӑшмастпӑр. Кӑҫал шывра чи хӑрушши пилӗк ача путса вилнӗ. Инкексен сӑлтавӗ хӑшӗ-пӗри юраман вырӑнта канма пикеннинче. Хӑйсен ҫӑмӑлттайлӑхне пулах ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлни час-часах тӗл пулать. Ӳсӗрле шыва кӗни те чылай чухне пысӑк хуйхӑ патне илсе ҫитерет. Ӗнер те Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакан 56 ҫулти арҫын ӳсӗр пуҫпах пулла кайнӑ та таврӑнман киле путса вилнӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тепӗр хут аса илтерет. Юхан шыв е кӳлӗ ҫывӑхӗнче питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ятарласа йӗркеленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Ачасене те хӑй тӗллӗн шыв ҫывӑхӗнче хӑвармалла мар. Йытӑсене кунта уҫӑлтарса ҫӳреме юрамасть текен пӗлтерӳсем Шупашкар хулинче юлашки вӑхӑтра нумайланса кайрӗҫ. Вӗсене наци библиотеки умӗнче тата Максим Горький скверӗсенче Ҫӗнтерӳ паркӗнче асӑрхама пулать. Ҫак ҫӗнӗ йӗрке камшӑн-тӑр пархатарлӑх, йытӑ хуҫисемшӗн ку паллах, йывӑрлӑх. Галина Голикова ҫӗнӗ йӗрке тухнӑран тарӑхсах ҫитнӗ ӗнтӗ. Вӗсем хӑйӗн юратнӑ тӑват ураллӑ тусӗпе кунсерен наци библиотеки умӗнче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн мӗн, вертолетпа вӗҫсе ҫӳремелле-им? Ман йытӑ никама та чӑрмантармасть. Унсӑр пуҫне кунта яланах пӗчӗк йытӑсене ҫеҫ уҫӑлтарма илсе тухаҫҫӗ. Ҫынна тапӑнмаҫҫӗ вӗсем, ҫыртмаҫҫӗ. Асӑрхаттаракан паллӑсем лартса хунӑ халӗ ав, пирӗн вара ӑҫта уҫӑлса ҫӳремелле, тет йытӑ хуҫи. Галина Голиковасӑр пуҫне кунта ыттисен те йышӑннӑ ҫӗнӗ йӗркене пӑсма тивет. Шупашкар администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Павлов вара тӗп хулара пурӑнакансенчен тӑватӑ ураллисенчен хӑтарма ыйтнӑ ҫырусем килни пирки пӗлтерчӗ. Юлашки вӑхӑтра парксенче тата скверсенче уҫӑлса ҫӳрекен ҫынсене йытӑсем тапӑннӑ тӗслӗх нумайланнӑ иккен. Ҫавӑнпа та йӗркене хытарсах ҫирӗплетме тивнӗ. Калӑпӑр, Ҫурҫӗр Хӗвел анӑҫ районӗнче пӗр тӳремре кунта йытӑсемпе уҫӑлса ҫӳреме юрамасть пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсемпе уҫӑлса ҫӳремелли ятарлӑ картиш уйӑрса панӑ. Тӑват ураллӑ туссем кунта уҫӑ сывлӑшпа сывлама кӑна мар, хӑйсен кӗлеткине те ятарлӑ снарядсем ҫине вырнаҫса ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Хулан пӗр районӗнче йытӑсем ырлӑх кураҫҫӗ пулсан, тепринче вара наци библиотеки патӗнче калӑпӑр нушаланаҫҫӗ. Йытӑсен кунта пӗр ҫеккунтлӑха та тӑма юрамасть. Ҫапах, эпир ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх, ахаль уҫӑлса ҫӳрекен ҫынсене йытӑсем кансӗрлемеҫҫӗ иккен. Сквера 13 ҫул тасатса тирпейлекен Алина Барановӑпа Марина Иванова йытӑсенчен халиччен пӗр сиен те курман, вӗсене пач урӑххи чӑрмантарать. Йытӑсенчен ытлах йывӑрлӑхсем курмарӑмӑр эпир ку тарана ҫитсе. Но пур кунта хӑш-пӗр ҫынсем скамейкӑсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫараҫҫӗ те хӑйсен хыҫҫӑн тирпейсӗр пӑрахса хӑвараҫ ходсем унта, бутылкӑсем. Ҫав скамейкӑсене ҫирӗпрех хытарса лартмалла мар-ши тесе шутлатпӑр эпир. Хулара пурӑнакансене кам ытларах кансӗрлет-ши? Пӗчӗк нушаллӑ йытӑсем е парксемпе скверсен илемлӗхне пӑсакан эрех пичкисем? Ҫак ыйту хуравне пурте пӗлеҫҫӗ-ҫке-ха. Анчах асӑрхаттаракан паллӑсене ҫав-ҫавах тӗрӗс мар ҫырса вырнаҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Несӗлсен йӑл-йӗрки тӑрӑх иртнӗ эрнере шӑп та лӑп Питрав кунне ирттермелле пулчӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫак уяв манӑҫа туха пуҫланӑ пулин те ӑна сума сӑвакансем пур. Елчӗк районӗнчи Тӳскел чӑвашӗсем Питрав кунне ҫӗнӗ сывлӑш парса халӑха мӑн асаттесемпе асаннесен пурнӑҫне аса илтерчӗҫ. Ванюк ывӑлӑм, айта тӑр. Йӑмӑку паҫӑрах тӑнӑ. Юрать. Паян уяв кунӗ ӗҫсем нумай. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Аслисенчен пӗчӗккисем те кая юлман, пӗр ӗҫрен те тарман. Питрав кунӗнче вара хӑнасене тутлӑ апатпа сӑйлас тесе ир-ирех тӑнӑ. Акӑ Ванюк та йӑмӑкӗпе пӗрле тулӑ авӑртать. Ҫак аваллӑх сӑнне курса хӑвна тӗлӗкри пекех туятӑн, анчах та ку хальхи вӑхӑтра пулса иртет. Тӳскел ялӗнчи Шуҫӑм фольклор ансамблӗ тӑрӑшнипе пулнӑ ку. Ансамбль пӗлтӗр кӗркунне ҫеҫ йӗркеленсе кайнӑ пулин те кӗске вӑхӑтрах чӑваш халӑхӗн темӗн тӗрлӗ йӑли-йӗркине ҫӗнӗ сывлӑш пама пуҫланӑ. Питрав йӗркине Шуҫӑм фольклор ушкӑнне ҫӳрекен Зинаида Ермолаева ватӑсенчен ыйтса пӗлсе сценарие хывнӑ. Манӑҫа тухнӑ сӑмахсем вӑл тӑрӑшнипе тепрер хут янрарӗҫ. Эс уявдахи пурнӑҫран хисеппе уйрӑлатӑн. Кил картинче выльӑх-чӗрлӗх хушма пулӑш. Эх, паян юн тултармасӑр тӑраниччен ҫиетӗп ӗнтӗ. Така пуснӑ хыҫҫӑн пӗтӗм тӑвансемпе пуҫтарӑнса пӗр сӗтел хушшине ларса Турӑ панӑ апатпа пӗр-пӗрне сӑйланӑ. Анчах ватӑсене асӑнса кӗлӗ каламасӑр апатланма пуҫламан чӑвашсем. Шуҫӑм ансамбле ҫӳрекенсем те ватӑсен йӑлине ҫирӗппӗн пӑхӑнчӗҫ. Эй, Турӑ, пулӑш пире ҫӑкӑр-тӑвартан татӑлас марччӗ, пурте тутӑ пурӑнасчӗ. Питрав кунӗнче Тускел ҫыннисем вӑйӑ пӑрахмалли йӑлана та хаваспах кӑтартрӗҫ. Ӗлӗк-авал ҫамрӑксем карталанса вылянӑ чух хӑйсене валли пулас арӑмсемпе пулас упӑшкасене асӑрханӑ. Унсӑр пуҫне тата темӗн тӗрлӗ вӑрттӑнлӑхсем пулнӑ. Питрав кунӗн йӑли-йӗркипе тӗплӗнрех «Ылтӑн ҫӳпҫерен» передачӑра паллашма пулать. Вӑл июлӗн 30-мӗшӗнче 19 сехетре эфира тухать. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Николай Яковлев. Симӗс вӑрман, уҫӑ сывлӑш, илемлӗ кӳлӗ пӗве. Кун пек вырӑнта пурӑнма кашниех ӗмӗтленет пулӗ. Уйрӑмах хулара пурӑнакансем. Шупашкар районӗнчи Белая усадьба коттедж поселокӗ ҫӗкленет. Кӑмӑл тӑвакансем унта чи чаплӑ та капмар ҫуртсем туянма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкар районӗнче пурӑнмалли ҫурт строительстви анлӑ сарӑлнӑ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче ку енӗпе уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Станьял ялӗ ҫывӑхӗнчи коттедж поселокне туса пӗтерчӗҫ. Ӑна ҫӗклемешкӗн маларах Чуваш Агроинвестстрой обществӑна ҫӗр харпӑрлӑха панӑ пулнӑ. Строительсем тем самантран 44 коттедж ҫӗклесе лартнӑ. Пурте пурӑнма кӗме хатӗр. Пулас ҫурт хуҫисене паха шывпа тивӗҫтерес тӗллевпе ятарласа пусӑ та чавнӑ. Ҫавна май темиҫе ҫухрӑм пӑрӑх тӑснӑ. Инфратытӑмӑн ытти сооруженине те ӗҫе кӗртнӗ. Кунтах кану, культура, суту-илӳ ҫурчӗсем, аптека, кафе, медицина пункчӗ хута ярасшӑн. Чуваш Агроинвестстрой обществӑн генеральнӑй директорӗн ҫумӗ Виктор Костерин пӗлтернӗ тӑрӑх, коттедж поселокӗ йӗри-тавра такӑр ҫул сарнӑ. Ача-пӑча валли ятарлӑ спорт лапамӗ вырнаҫтарнӑ. Коттедж поселокӗ Шупашкартан аякра мар, 15 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Белая усадьба чӑннипех те илемлӗ вырӑнта ҫӗкленнӗ. Ҫывӑхрах вӑрман, Атӑл. Сиплӗ сывлӑш кӑмӑла ҫӗклет. Кунта ытларах Шупашкарта пурӑнакансем коттедж туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑмах тӗп хулана ӗҫе ҫӳреме ҫывӑх пулнипе те ҫыхӑннӑ. Коттеджсен лаптӑкӗсем тӗрлӗрен. Сакӑрвуннӑран пуҫласа 270 тӑваткал метр таран. Ултӑ тӗрлӗ проектпа тунӑ. Сад-пахча валли 7-9 сотка ҫӗр уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа кашниех кунта хӑйне килӗшнӗ ҫурт туянма пултарать. Коттедж хуҫи пулас текенсен вӑхӑта сая ямалла мар. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен акци пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн Белый усадьбӑри коттедж хакне ҫур миллиона яхӑн йӳнетсе параҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен Бу пӑнчӑ инвестор 21 пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Олесь Русакова, Николай Яковлев, Республика. Спорт хыпарӗсем. Чӑваш спортсменӗсем пире каллех савӑнтараҫҫӗ. Хусанта иртекен Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑра вӗсем тата тепӗр икӗ медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей Раҫҫей пӗрлештернӗ команди йышӗнче ӑмӑртакан Екатерина Краснова ирӗклӗ майпа кӗрешсе виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. 51 килограмлӑ виҫере кӗрешекен ентеш ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ӑна пысӑкрах ҫитӗнӳ тумашкӑн Монголи атлечӗ ура хунӑ. Антонина Савельева ентешӗмӗр вара командӑсем хушшинче теннис енӗпе вӑй виҫсе бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫурма финалта пирӗннисем яппунсене выляса янӑ. Антонина пӗрлехи мӑшӑрлӑ разрядра Александр Шибаевпа пӗрле кӗрешӗве тухнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Привет.